זאגט ביי די קרבנות, ס'איז א גמרא, אין שולחן ערוך ווערט עס דערמאנט ממש אנהייב שולחן ערוך, אחד המרבה ואחד הממעיט ובלבד שיכוון את ליבו לשמים. פרעגט די טז, אויב די מרבה און די ממעיט ביידע זענען מכוון ליבם לשמים, איז פארוואס זענען זיי גלייך? איז טאקע א מרבה איז אסאך מער ווי די ממעיט, איז שוין בעסער מרבה, אויב ער מיינט יא מיט כוונה. איז בדרך דרוש קען זיין אז מען קען פארענטפערן, המרבה מיינט מען איינער וואס טוט אויף גוטע זאכן, ער לערנט, ער דאווענט, ער טוט מצוות, און איז מכוון ליבו לשמים, ס'איז א גרויסע קידוש השם. אבער חזל האבן אונז אויסגעלערנט, ישב ולא עבר עבירה, כאילו קיים מצוה, באקומט ער א שכר, ער מאכט א נחת רוח פארן אייבערשטן כאילו קיים מצוה. מיט דעם וואס א מענטש איז זיך מתגבר ווען ס'קומט א דבר נסיון לידו, ער טוט גארנישט, דער גארנישט איז למעשה ממש א מנחה פארן אייבערשטן, איז אפשר דאס איז דער רמז, אחד המרבה, ואחד הממעיט, ער ברענגט א קרבן צום אייבערשטן נישט דורך א פעולה וואס ער טוט, דורך א פעולה וואס ער האט נישט געטוען, איז די זעלבע זאך, ס'איז די זעלבע חשיבות ווי דער מרבה, דער וואס מאכט ממעיט, ער איז ממעיט פון זיך, ער האלט זיך איין, ער היט זיין אויג, ער היט זיין מויל, ער היט זיין מחשבה, זיין הארץ, די אלע זאכן אזוי איז ממש אויב ס'איז יכוון ליבו לשמים מיט דעם, איז דאס א קרבן מנחה אזוי ווי דער מרבה אזוי ווי דער וואס האט געברענגט א גרויסן קרבן צום אייבערשטן. אזוי ווי ס'שטייט אין ספרים, דוד המלך זאגט אף לא פעלי עוולה בדרכיו הלכו. היינט בין איך געגאנען בדרכי השם, כ'האב געטון א מצוה, וואסארא מצוה האסטו געטון? לא פעלי עוולה, אז כ'האב נישט געטון קיין עוולה. די יצר הרע האט מיר געצויגן כ'זאל טון א עוולה, כ'זאל עפעס זעהן, כ'זאל עפעס קלערן, און איך האב מיך צוריקגעהאלטן, די לא פעלי עוולה איז בדרכיו הלכו. דאס פארענטפערט אויך די גרויסע קשיא, אין פסוק שטייט ולא תחללו את שמי ונקדשתי בתוך בני ישראל. מען רעדט צו די זעלבע מענטש זאגט מען אים מאך נישט קיין חילול השם, מאך יא קידוש השם. ס'איז דאך ממש צוויי הפכים מן הקצה אל הקצה. נאר די תורה זאגט אים לא תחללו את שמי, אז דו מאכסט נמנע פון חילול השם, חילול השם הייסט דו געדענקסט דער אייבערשטער איז דא און ער זעט, דו ביסט נישט מכחיש זיין השגחה וואס ער זעט וואס דו טוסט, איז מיט דעם אליינס מיט די לא תחללו האסטו שוין געמאכט א מצוות עשה פון ונקדשתי. די ממעיט, דאס איז ממש די זעלבע קידוש השם ווי א מרבה ווי איינער וואס געבט עפעס א גרויסע זאך פארן אייבערשטן, דאס איז די גרעסטע זאך אז איך בין ממעיט, איך האלט מיך אפ, איך בין מתגבר על יצרו, דאס איז די גרעסטע קידוש השם וואס א איד מאכט און מען קען עס מאכן טאג טעגליך, מיט דעם וואס א מענטש איז באלעבאס אויף זיך און ער זאגט, איך ווייס א זאך וואס דער אייבערשטער וויל איך זאל נישט טוען וועל איך נישט טוען, די גרעסטע נחת רוח פארן אייבערשטן. אהבת ישראל חינם אהבת ישראל חינם אהבת ישראל חינם.